Can you feel the Holy Spirit leading us to pray sa global unity natin, sir? No? Sige, sir. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yes, thank you. Oh, hallelujah. Let's praise the Lord. Hallelujah. Oh, glory to your name, oh God. The coming King, the Lord of Lords. Hallelujah. Salamat, Ginoo, sa imong kaayo, Ginoo. Sa amon kabuhi, Ginoo. Yes. Oh God, salamat, Yes, Lord. Lord. Nga nakatipon kami diri, Ginoo. Amen. Ang tingin nga pagtipon, Ginoo, this Yes. is not an Yes, accident, salamat, oh God. Amen. But Lord, ikaw, Ginoo, ang nag-ordain sini, Ginoo. Amen. Lord, hallelujah, hallelujah. That Thank you you, are Jesus. going to bless this, oh God. Bless your people, oh God. Yes. Lord, nga ini, Ginoo, yabi, Ginoo, sa Yes. imo nga pagpakamaayo, Ginoo. Yes, Lord For you Jesus. said, Lord, for in unity there is strength. Yes. In Amen. unity Thank you, there Lord. is anointing. Thank you, In unity there is blessing. Yes, Lord. Kani, Yes. Ginoo, In unite Jesus' name. namon ang mga tagsa ka mga espiritu, Ginoo. Yes, in Jesus' name. Salamat, Lord, sa imong mensahe In the name sa of amon, Jesus. Ginoo. Hallelujah, hallelujah. It is not in the name, but it is in the name, in your name, oh God. Yan na butang sa amon tagipusoon, Ginoo. Amen, amen. Hallelujah, hallelujah. Salamat, Lord, that we are identified with you, oh God. Amen. And that this Hallelujah. identification, Ginoo, magatubo pagit sa among tagsa ka espiritu, Yes. Ginoo. Yes, Lord. Kanya, Ginoo, kami, Ginoo, magakuha sa mga tagsa ka mga indifferences, Yes. Ginoo, sa In imong Jesus' body, name. oh God. Lord, Hallelujah. kuhain ang mga indifference, Ginoo, sa imong nga lawas, oh God. And Lord, kabay pa, Lord, each one of us are vehicles, oh God, for your goodness, Ginoo. Lord, sa pag-spread sa imong mga balita, Thank you, dili sa kapis, Ginoo, and to the nations, into the whole world, oh God. Lord, salamat, Ginoo, sa imong mga kaayo, Ginoo. Padayon pag ikaw Thank you, Lord. sa pag-anoint sa amon, Amen. Ginoo. Lord, sa tagsa-tagsa ka mga pastor, Lord, ngayari diri. Lord, sa amon tunga, Ginoo, kabay pa, Ginoo. Padayon ikaw sa pag-anoint sa amon, Ginoo, sa pag-cover sa amon, sa imong precious blood, oh Amen. God. In Jesus' The name. blood of Jesus. Yes, for The blood of protection, Jesus, for victory. Lord, that gives us Oh, protection, hallelujah. Lord, sa amon nga Strong pagpangabuhi. church. Thank you, oh God. Padayon ikaw, Amen. Lord, sa pagpakamaayo sa tagsa Yes. sa kalag na yari diri, Yes, Ginoo. i-prosper mo Oh siya God, ang imong sa pulong, bunga. Ginoo, ma-realize ini, Ginoo, Amen. sa amon nga kabuhi, oh God. Padayon ini, Ginoo. Hallelujah. Samtang kami nagkapaabot sa imong pagkarin, Ginoo. Lord, we know, Lord, nga malapit ka na gid. Yes, Magabot, Lord. Ginoo, kag ikaaman Ready, nimo. without Ang spot and tagsa-tagsa wrinkle, sa amon, Lord, church. Ginoo. Patawara kami Hallelujah. sa Yes, amon mga forgive us, kasalanan, Ginoo. Jesus' Lipuhi ang among tagipuso. Yes. Lipuhi ang among Amen. panahona, oh God. Yes. Na kami tanan-tanan wala sing sarang ang kaaway nga maga-abuse sa Yes, amon. yes. In Jesus' name. Amen. For Yes, we Lord. are the chosen people, a chosen, the holy priesthood, the holy nation. Salamat, Lord. Salamat sa pagtawag nimo sa amon. Salamat, Lord, sa sining meeting, oh God. Lord, we receive your blessings, oh God. Hallelujah, we receive your blessings in our family, in our churches, oh God. Salamat, Lord. we declare Hallelujah. blessings Blessing, over blessings. thanksgiving, In love. Jesus' name. Hindi na kita magkakalangas na lang. Hindi na kita magpungko. We want to pray na ang blessing ni Lord hindi lang sa mga pastor, hindi lang sa church. But I want Maria to pray. There are many of us today na may araw kita mga need. And there are some of you may hindi niya ma-mention. Tawag sila as spoken request. Hindi mo wala ma-share kaya mabukalit. Kaya, pero remember, nung wala iya sa mabukat, yung